Kembali main hujan karena hari ini hujannya kalem, jadi mereka main hujan lagi. Bagaimana Dek perasaannya setelah sekian lama tidak main hujan? Happy. Bagaimana mandi hujan guys? Enak nggak? Hey, Adek udah dingin? Adek udah dingin? Main di hujan. Oh, udah bersin ya? Adek udah bersin. Ayo mandi hujan lagi yuk. Kenapa sih? Kenapa? Kenapa Adek? Marah. Lanjut main airnya dalam kamar mandi. Kenapa ya Allah? Ngambek kenapa? Ini senengnya main shower. Main shower. Apa itu? Sabun. Sabun? Sabun. Main sabun? Kakak sama adek main sabun? Sabun.
Udah kayak mandi di hotel-hotel ya.